们在卡巴莱吃的菜都是从这里来的，全部都是菜哎。OK， 我们吃饱了，可以 check in 啦。我们在吃饭的时候收到一个消息，安华臭死了。呀！Finally， 你可以睡觉。Thank you for keeping us safe。见证马来西亚最重要的一刻，我们的第10个 Prime Minister， 恭喜你呀！拍手拍手。Good job you, ex-Prime Minister X。要去看 sunset。Yeah， 我觉得今天有一点难看到 sunset。为什么这样讲？因为有云遮着了。Oh, good point. Yeah, Professor Lee reported from Kapalai。准7点，我们就要吃晚餐。你去看，很多人在排队。我要吃饭，我要吃饭。这是晚上的时候。And we took a stroll. This is how dark. And then 也是有看到 stars. There are more than stars on the ocean floor. There are also a lot of stars on top. Oh yes. Good morning. 现在是6点早上，这样多人去看 sunrise。Hi, good morning. Good morning. 今天看不到那个 sunrise。这样巧，给我们遇到 buggy。耶，不要走路。我们看到海龟啦！耶，在那边，在那边，你看到吗？Spot to watch the sunset。我们看完了 sunset。雨少少，不过要 sunset 的时候，它又云的门又打开，怎么看 ？Day for dinner. What a feast! Let's begin. Here is where we eat our lunch, breakfast, and dinner every day.5点20分就起来，但是我们也看不到，因为很多云。不用紧啊。可是我们有看到 small 的。那我们同时找 Toby。找 Toby。Drench， 下雨，在最后一天下雨。Oh no， 都是湿的，我裤子破了。在8点半我们才要吃早餐，因为早上我们出来的时候下大雨。有那是了吗？他们讲有彩虹，所以我们就来看什么彩虹。Oh my god！
also sit on top of beautiful coral. To lunch, our final lunch before we head home. Lunch. Bye bye. Waiting for the at 10:40 p.m. It's 5 p.m. 大家在这里吃 dinner，然后我们就会去 airport。